O TSF tini hati pana khaimani Gaoti o. Omo hai 8 tarik January, tini 5 tarik, tei saltham hwnkhe no o din sokmani 8 tarik. Omo hai din Tiprasa rokni andolon, bini ostitto rokkani bagwi je andolon khaimani, aphuru kokha tabukni sorkar, tabukni BJP sorkar, Tiprasa rokno andolon khairiya, o din phaina kasu khe saltham pore, 8 tarik January. O jaga chwng ma tongpani kokjakmani, CAB, tabuk ek wng thangkha, abo chalo khaima glak, India oni andolon khaimani, o kokjakmani salno paliwi, muitu khainani, tei kaisa CAA, tabuk CAB je ek wngmani, abono batil khainani Bharat Sarkar batil khaijak hwnwi, o choba khainani norok jotono chubadi, chini Tiprasa hamkrai bagwi hwnwi chwng oro awai panda khaimani. Tini chwng INPT, ang TSF khai ek president wngkha, ang tabuk INPT ni AGS, o kam song khe bono logi rwo. Tamo chini borok divided wng thango. Abono thansa khai ek somoyo rajniti dol ekta tongmani regional party, tini abo tura tura wng thangkha. Abono teisa thansa khaiwi ekta regional party khainai, abo sabo abo TSF no. TSF tini abo agini itihas. O tabuk thanai bosorni swkango itihas bo TSF tongo. O CAB andolon khai phuru TSF ni netritwe joto regional party rok thansa khe andolon khaiwi Agartala kapikha. Tini Hapngate Tripura rajyo kapi andolon khaikha. O andolonni phol tamo? Chwng naimani, chwng je naimani CAA kunu jaga chalo tang chwng CAB. Chwng Tripura simiya, Uttor Purbanchol kunu rajyo chalo ta khaithwng, Bharat borshoni kunu rajyo chalo kaijaknai ta khaithwng hinwi samani, phiyaba chini kok pura nangya phano ADC area bad ma khaikha. Tamo Sixth Schedule ma chengkha. Tamo Sixth Schedule, Sixth Schedule je jaga tongo, oro jaga CAA chalu khaimaya. Je jaga inner line permit tongo, o jaga CAA chalu. ADC cholo pheke ADC ni chok prodar khaimaya ano. Bishes khe tabuk BJP sorkar nai. Tabuk sana muchungo, jara BJP khainai chini borok, BJP no norok je dino, tini 8 tarik January kokhang, je dino 11 December, tini CAB no ek khai CAA khaikha, a dino no jara Tiprasa BJP tong se nailiya, chini Tiprasa na basina bagwi. Aswk andolon khaikha, chini borok aswk thikya. Tabono, taboni Bharat Sarkar, taboni je BJP party, taboni je BJP sarkar, tini kunu somoyo Tiprasa haima naiya. Abono taboni je BJP tongnai, taboni je BJP sarkarni khunjuo sogwi jate bo ma gosinai jat. Omo hai andolon khainani chwng ma chengphinai. O din 8 tarik. O din Tiprasa rokni tini teisa CAA Tiprasa no basina bagwi je andolon, andolon simi chengphinai. Abo TSF no chengo. TSF omo hai chhatro songothon, bo porimani mothang phano, bo sotto chini society no naima nasigo. Political party, tini political party hini joto society no chapnai, abo TSF, bo sudu chhatro ni bai simi bo choba khaya. Abono sakhi tongo itihas, je jaga sajago sai thangkha. 1947 sal, taboni INPT, TJS achaimani sal. Tini 1948 sal, TSF achaimani sal. Tai kormochari songothon. O tinta organization achai je choba khaikha Tiprasa ni bagwi, aboni mukumu sara tai kunu kwrwi. O mukumu tongo bagwi Tiprasa rok, Tiprasa ni tabuk.